RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 16, a neu 1 pan 8 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, sumhaupa khat in thuvanpi khat a nei hi. Tua sumkempa in a topa neihsa teng a zat beisak hi, ci-in kingawh hi. Tua ahi ciangin amah in thuvanpipa sam a, ama kiangah, nang thu ka za khin hi. A bangci thu ahi hiam? Na sum ciaptehna lai hong pia in. Bang hang hiam cihleh thuvanpi nasep na sem nawn kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin thuvanpipa in a lungsim sungah, tu-in bangci ding ka hi hiam? Ka topa in ka nasepna pan hong tawpsak ding hi. Leito dingin lah ka hat nawn kei a, khut tawh ka nget ding lah ka maizum hi. Thuvanpi za hong kiatsak khit ciangin midangte in amau innah hong san theih nadingun ka hih ding ka thei ta hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahi ciangin a topa sum a bate a vekpi un a banbanin a sam hi. Amah in a masa pen kiangah, ka topa tungah bangzah na ba hiam, ci-in a dong hi. Amah in, olive thau bung 100 ka ba hi, ci hi. Tua ciangin a dang khat kiangah, nang bangzah ba na hi hiam, ci-in a dong hi. Amah in, mangbuh seng 100 ka ba hi, a ci hi. Sumkempa in ama kiangah, na leiba lai va la inla, 80 in bawl in, ci-in ngen hi. A topa in a diktat lo nasempa a gelsiamna hangin a phat hi. Bang hang hiam cihleh leitung mite in hih leitung nasepnate ah khuavak sunga om mite sangin a gelsiam zaw uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh, Luka lian 16, a neu 1 pan 8 na ciang lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Luka lian 16, a neu 1 pan 8 na sungah bang thu bang la sim i hi hiam cihleh Topa Jesu in a gentehna khat gen hi. Tua gentehna in a tomin bang hiam cihleh a diktat lo sumkempa a mai gelsiamna a topa in phat hi ci-in ah Topa Jesu in ah a thugen laitakin ah hih tangthu tomno tawh thuhilhna nei hi. Hih a diktat lo sumkempa in pen a pu in nasep khawlsak ta ding cih a zak ciangin ah nasep a neih nawn loh ciangin ah amah a zintun nading, a hawh nading, a lawm ding pen bang dan na zong hiam cihleh a pu i neihsa leiba a neite i sathau bung 100 a neite lakah bung 50 at in, mangbuh tang 100 leiba a neite le tang 80 at in ci-in ah tua nasep a neih loh ciangin ah a zintun nading, a kithuahpih ding, a holimpih ding, a lawm ding pen hih bangin a na zonna pen gelsiam mahmah hi ci-in ah Topa in ah a thugenna tangthu tomno tungtawnin ah na gen hi. Tua leh hih Lai Siangtho mun lian i a deihna khiatna taktak pen Luka lian 16 a neu 1 pan 8 na sungah a om lo bilbel in ah a lian 16 a neu 9 na sungah hih tangthu tomno i a khiatna bulpi pen Topa Jesu in hong genkhia kik hi. Tua in bang hiam cihleh a kip lo leitung hauhnate tawh lawm na ngah nadingun na zang un. Tua hileh tua hauhnate a bei ciangin tawntung innpi ah note hong dawn ding uh hi, cih kammal tawh Topa Jesu in hong thuhilh hi. Tua hi ciangin ah Topa Jesu in a deihna bulpi bang hiam cihleh hih i leitungah i neih, i lam, i sum i pai, i pilna i siamnate pen hun khat ciangin ah vantung innpi zuan a i pai ding ciangin ah hong tonpih ding, i vantung sumkhol ahi theih nadingin ah zat siam un ci-in ah hong vaikhak ahi hi. Tua hi ciangin ah pilna siamna neih le lamte pen Pasian hong piak hi-in ah ei pen a zang ding, a zang siam ding a tavuan nei hi hang. Tua hi ciang i neih, i lam, i pilna i siamnate pen i hat lai, i khangno lai, i hun i neih lai-in ah pen mi tampi phattuam nading, mite khanlawh nading, mite i lungnop nading, mite i lungkim nadingin ah zang thei in zang siam in lehang, tua hileh hun khat ciangin ah ei a dingin ah ei vantung sumkhol hi a, hun khat ciangin ah ei pen leitung, i leitung bei-in ah vangam i zot ciang eite hong dawn ding hi ci-in ah Topa Jesu hong vaikhak ahi hi. Tua bangin ah Topa Jesu hong vaikhak mah bangin ah hih neilamte le pilna siamnate pen mi tampi phattuamna in zang in ah, mite lungkimsak in ah, mite phattuamna suak in hi leh i leitung nuntakna mahmah zong lungkimna, lungnopna, i nuntakna mahmah zong manneihna pen kinei hi. Tua hi lo in ah mite phattuamna zang zo lo in ah ei ai tuan ding bekin zang leng zong kingah mah hi. Kuamah kham thei lo hi. Hi leh khang semsem mah ding hi. I neilam zong khang semsem mah ding, i pilna zong khang semsem mah ding hi. Ahi zongin ah mi tampi a ding zangkhia zo kei ni lehang bang thu hong piang ding hiam cih leh i thuphate nangawn pen gu suak thei hi, kipualah thei hi. Ei a ding phattuamna hi lo in ei a ding pen tukna zong hi thei hi. Ei a dingin ah suk le baina zong hi thei hi. Tua banah zangkhia zo lo, zangkhia thei lo i hih manin ah i leitung nuntakna hong beikuan ciangin ah bang hong piang thei hiam cih leh kisikkikna, aw bangmah sem man kei veng e, bangmah thupi sem man kei veng e, aw bangmah leitung nuntakna thupha ka bawlna tawm lo ve cih ei le kisikkikna zong piang hi. Tua ciang lungkimna mahmah zong om lo hi, lungnopna zong om lo hi. Tua ciangin ah Topa Jesu hong gen nopna bulpi in bang hiam cih leh i neih sunsun, i theih sunsun, i pilna i siamnate le i neilamte pen i nuntakna hun om lai-in ah mi tampi phattuam nadingah i zat theih ding, i zat siam ding, i gel, i zek siam ding hong vaikhak ahi hi. Tua hi peuh le pen i mitsi in leitung nuntakna hong bei ciangin ah hihte in ah i vantung gam hong tunpih ding thuphate hi ci-in ah hong vaikhak ahi hi. Tua ciangin ah hih a diktat lo sumkempa in ah ama mailam ding gelsiam ah a zat theih mah bangin ah ei in zong pen a kip lo leitung hauhnate pen vantung hauhna i suahsak theih ding pen tuni-in ah a thakin ah ngaihsun khawm ni ci-in ah vaikhak nuam ing. I zat siam ding, hun om lai i zat theih ding, ei tungtawnin ah mi tampi takte in phattuamna ngah nading, tua bangin ah hunte, neilamte zek siam in leng pen hih leitung nuntakna hong bei phial zongin ah bangmah patauhna ding om lo. Lungkim lungnuam takin ah pen Pa kiang zuan thei ding hi hang cih thu hong pulak nuam ing. Lungngaih khop ding zong a deih a hong pulak ka hi hi. A telsiam ding biak Pa Pasian mimal kim ciat thupha namkim hong pia ta hen. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keimah tawh cingpa hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keimah hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dimkiksak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong khai hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. galte ompih mah hi. Ka mai-ah an hong lui hi. Ka lusak thau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Pawlpi le gupkhiatna tawh kisai in ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni kikup dingin kong teel kha hi. Khristian a tamzaw tel baih dingin gen lehang pawlpi in gupna hong pia lo i ci thei ding hi. Ahi hangin hehpihna a kicingin hong pia pawlpi khat om hi cih i theih gige ding thupi hi. A mantakin ci lehang pawlpi cih a min bekin gupkhiatna hong pia thei lo hi. Ahi hangin tua pawlpi a cih pawlpi in gupna hong pia hi. Roman Catholic pawlpi pen AD 33 kum Pentecost pawi ni-in hong kipankhia hi a, AD 68 kumin Antioch khua a om Topa Jesuh a um thuzuite pen Khristiante ci-in min kivawh masa ahih manin Lai Siangtho sungah a ki-at Khristian cih kammal pen AD 1500 kum khit ciang a piang pan Khristian tuamtuamte a cihna hi lo hi. Tua ahih manin AD 33 kum Lai Siangtho ki-at ma a om pawlpi Lai Siangtho gennop Khristiante pen Catholic pawlpi Khristiante a cihnopna hi. Sawltak a lian 11 a neu 26na sungah kum khat sung tawntung tua lai-a om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi a ci hi. Tua ahih manin thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna munin Antioch khua cih kimu thei hi. Khristian a suak cilte pen AD 107 kum Antioch khua Siadaw Ignatius in Catholic ci-in min a phuak hi. Catholic a khiatna in Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 19na sungah minam khempeuh na ci hi. AD 325 kum Nicaea khua ah siadawte thu kikupkhopna ah Catholic min kipsak uh hi. AD 1517 khit ciangin Catholic Khristiante langpang Khristian pawl hong omin tuate pen langpang Protestant Khristiante kici hi. Luka a lian 10 a neu 16na sungah tua ciangin Jesuh in a nungzuite kiangah, note thu a hong zuite khempeuh kei thu a hong zui hi a, note thu a hong zui lo khempeuh pen kei a hong sawlpa thu a zui lo ahi uh hi, a ci hi. Amaute up lohna uh hangin tawlngakna munah a lut zawh lohna uh Hebrew Lai Siangtho a lian 3 a neu 18 pan 19na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin Topa Jesuh in a nungzuipite tungtawna a phot pawlpi thei napi-in a um lo Pawlpi sungah a lut nuam lote vantung gam lut thei lo ding uh hi. Protestant Christian hong pian ma kum 1500 val bang Catholic Christian pawlpi khat bek na om khin a, a dang pawlpite pen Judah minamte phuat Judah sani pawl, milim bia pawl, dawi bia pawl, ni le kha bia pawl cihte omin tuate pen Christian kici lo hi. Catholic pawlpi sungah gupkhiatna thupha a kicingin om hi cih pen Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 23na sungah tua pawlpi in na khempeuh tawh a kicingsakpa kicinna ahi Khrist pumpi ahi hi na ci hi. Efesa a lian 1 a neu 23na sungah na khempeuh tawh a kicingsakpa kicinna ahi Khrist pumpi ahi hi na ci hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 21 a neu 25na sungah a ki-at lo Topa Jesu in a sep tampi tak om lai-in tuate Catholic pawlpi tangthu sungah a om hi. Topa Jesu in Peter pen suangpi ci-in min vawhin sam a, tua banah John Lai Siangtho a lian 21 a neu 25na sungah a ki-at lo Topa Jesu in a sep tampi tak om lai-in tuate Catholic pawlpi tangthu sungah a om hi. Topa Jesu in Peter pen suangpi ci-in min vawhin sam a, Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na pan 19na, John Lai Siangtho a lian 1 a neu 42na sungah ken kong cih in ah nang in Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding a, leitungah na phel khempeuh vantungah zong a kiphel ding hi, a ci hi. Peter a cih suangpi tungah Topa Jesu in a pawlpi a lam ding thu, leitung bei dongin tua pawlpi tawh omkhawm ding cih thute hong gen hi. Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 18 pan 20, John Lai Siangtho a lian 14 a neu 18na sungah bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 32, pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it a, zite in zong amau pumpi zah mah bangin a pasalte uh it ding a cih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thuthuk zaw ahi Khrist le pawlpi a ki-itna gennopna ahi hi. Topa Jesu le ama pumpi ahi a pawlpi a kikhen theih loh mah bangin nu le pa kikhen theih lohna thu hong gen ahi hi. Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in hih thu pen thuthuk hi ci-in a gen mah bangin tua Lai Siangtho deihna mi pawlkhatte in telkhial uh a, a man lopi-in a khiat uh ciangin Peter hnihna a lian 3 a neu 16na sungah Lai Siangtho sungah tua laite sungah theih ding haksa thu a om hi. A siam lo mi, a kip lo mite in tua thute a kipan a om Lai Siangtho khiatna lumletin ama pumpi uh a siasak thei uh hi, a ci hi. Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 22na sungah Topa Jesu in pawlpi lutang ahihna thu hong gen in Efesa a lian 5 a neu 27, 29, a lian 1 a neu 23na sungah pawlpi pen Khrist pumpi ci ahih manin Topa Jesu i pumpi ahi a pawlpi in gupna hong pia thei ahi hi. Tua tham loin Topa Jesu le a pawlpi in kikhen thei lo ahihna thu Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 25 pan 28, John Lai Siangtho a lian 14 a neu 18na sungah kimu thei hi. Khristian pawlkhatte in Topa Jesu i pumpi ahi pawlpi lakhia in a lutang bek sang ahih manun Topa Jesu i a lutang le a pumpi a phelsuah ahi hi. Korin masa a lian 1 a neu 13na sungah Khrist a kikhen thei hiam? Paul in note tang dingin singlamteh tungah a si hiam? Ahih kei leh Paul min tawh kibaptais na hi uh hiam na ci hi. Tua ahih manin a kikhen thang pawlpi in gupna pia thei lo ahih manin tua bang pawlpite kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh a kipat cil a kipan tuni le leitung hun bei dong a kip tawntung ding le pum khat bek ahi Catholic pawlpi a om lam i thei hi. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 21, Hebrew Lai Siangtho a lian 7 a neu 25, Efesa a lian 4 a neu 13na sungah, Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingin ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pumkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Sanggam Protestant ten pawlpi pen Topa Jesu hi na ci uh hi. Tua ciangin a kimu thei lo pawlpi Topa Jesu bek sangin a kimu thei Catholic pawlpi nial uh hi. Bang hang hiam cih leh a kimu thei Topa Jesu photsa nungzuipite pan a kizom Topa Jesu pumpi ahi Catholic pawlpi a hepkhiat nop man hi. Hih bang hong piankhiatna pen Lai Siangtho deihna ut bangin deihkaihna hang hi. Topa Jesu in pawlpi a phot in amah pen pawlpi lutang in kigen a, a kimu thei nungzuipite a kipan a kizom tuisawpna ngah Catholic pawlpi mite pen a pumpi hi ci-in a gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu phot Catholic pawlpi sungah tuisawpna a ngahsate in gupna a ngah uh hi. Tua banah pawlpi mite a cing a kem dingin vantungmi hong sawlna thu Mangmuhna a lian 22 a neu 16na sungah, keimah Jesu in pawlpite ading hih thute nang kiangah a hong gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi, a ci hi. Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 16na sungah, tua lutang pan guh le tangte in thahatna ngahin a pumpi khempeuh kizom kimatin na khempeuh in amau nasep tek a sep mah bangin itna tawh ama pumpi lam dingin a khangsak hi, ci-in mi siangtho Paul in na gen hi. Tua ahih manin a kimu thei pawlpi a cihna in tuisawpna ngah Catholic Christian thuzuite Khrist pumpi a cihna hi. Topa Jesu i a lu bek sangin a pumpi ahi Catholic pawlpi a nialte pen a puatham bek upna a neite ahihna thu le a upkhelh lamtak uh Topa Jesu in Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 12, Luka Lai Siangtho a lian 13 a neu 25na sungah, ken a man takpi kong ci-in ah, note ka hong thei het kei hi. Inn neipa hong tho in kong hong khak ciangin note kong pualamah dingin kongkhak na kiu ding uh a, Topa aw, kote zong kong hong hon in na ci ding uh hi. Amah in note koi panin hong pai na hi uh hiam? Kong thei kei hi, ci-in hong dawng ding hi. Tua ahih manin pawlpi kisam lo, pawlpi in gupna pia lo hi cih thu Lai Siangtho sungah om lo hi. Gupkhiatna i ngah nadingin nungzuipite pan hong kizomsuk a kimu thei pawlpi kisam lo hi. Pawlpi kisam lo hileh Topa Jesu in mi siangtho Petru tungah a pawlpi lam lo ding hi cih Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na sungah kimu thei hi. Tua tham loin Lai Siangtho sungah thu um mite pen a thumang tuute ci-in Topa Jesu deihna bang zui loin ama deihkaihna bang tawh umin a gamtate pen tuu ahihna pan keel a suak uh hi. Ni tawp ni ciangin tua bang mite tawntung meikuang sung tung ding hi cih pen Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 31 pan 46na sungah kimu thei hi. Johan Lai Siangtho a lian 10 a neu 1na sungah Jesu in a mantakin ci lehang tuukulh kong ah lut loin a mundang panin kahin a lut mite pen guta buluh ahi hi, na ci hi. Tuu kongkhak pen Topa Jesu photsa gupkhiatna picing omna Catholic pawlpi ahi hi. Tua banah Topa Jesu min tawh thuhilhna, dawi hawlkhiatna le vangliatna tampi a neih hangin Topa Jesu pawlpi a nialte in ama thu bangin a gamta ahih manin a nunung thukhen ni ciangin Topa Jesu in note kong thei kei hi a ci ding hi. Bang hang hiam cihleh dawimangpa in zong pilna, siamna, hauhna, cidamna a kipan vangliatna na lamdang tampi pia thei ahih manin tuate khempeuh pen Topa Jesu kiang pan hong pai kici thei pah tuan lo hi. Bang hang hiam cihleh Mate Lai Siangtho a lian 7 a neu 22 pan 23na sungah tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang pan kihemkhia un. ka ci ding hi, ci-in kiteltakin Topa Jesu in hong gen hi. Tua banah Misiangtho Paul in Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 8na sungah, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin kote a kipan vantungmi dongin thudang a hong hilh a om leh tua a hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen, a ci hi. Tuni Pasian thu tangkona a za ngaite khempeuh Pasian kammal i nuntakpih theih nading Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Meikuang bangin ka lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh, kampau nei minam khempeuh, Pasian kammal pang khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin ka lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin ka lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. Min le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin ka lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung ka nunna lampi ah kong muang hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.